Hello. Oh, kardom, Terang sangho. Kardom, Rongphar sangho. Nangliphan karju ponji pute ya. Oi, pi aputhak lo ne ho. Oh, neli karju ponji pu alamthe abangke August 10 arni, anana kimi APM, mate Autonomous People Movement pu asong atum mahang pathek kono mati. Si halabangso aparty mate asong mahang pathekdet pen ko-ansi Karbi Anglong arat atum kachetudunji. Lasi nangli Vothatlangso APHLC a secretary lo ne president ne sir ho? Neli Rongkhang LAC along president. Oh, Rongkhang LAC along president. Hoi pen nangli ahin pen pisi puji ma pu lapen laso aputhak along la Sarsing Engleng, Robindro Rongpi, lapen Saising Rongpi atum tame dak dolo mati ya. Latum ta aphrang ke Robindro Rongpi ta aphrang kaprek aparty along dolo lapen Sarsing Engleng ta aphrang ke kaprek party along dolo, lasi non puthot Langtongki atum alongsi non ke eklai vet asonsi non cheman mati ya. Lasi laso party mahang pathek aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen pisi pachini ma. Lasi nangli neli ahin pen. Neli ahin pen ke kaningjedun unji athai ave. Lapen APHLC abangke jutkokji pu ke aning kethe ave. APHLC ke jutsi jut un-e. Jut un-e. Jasemet pet APHLC aphan kapajutji, nangkapajutji aphansi Tuliram Ronghang mate BJP RSS atum a-planning kakurisi alanglitum aphan abangke labang lahai aparty abang kapaseng toi tahai mone mati di. Tahai mone mone lake thekdaklo. Hala thekdaklo. Tuliram amethang mata pulo. Pulo. Hotel arum, hotel abhara ta arum ta nisi kiri kethik pidun haya Guwahati abang ahut ta pu alam ta Tuliram Ronghang pen asapso hala video abangke theklonglo di. Theklonglo. Lasi labangke Karbi Anglong arat atum ta kamanghudunji athai kethang ta ave. La non APM pulo ne, APM pulo ke di, APM pulo. Party amen ha di. Men ke ATM pusi te koi. Men ke ATM si koilo ha. Lapen ladak comment pu sami theklonglo. Theklong. APM labangso Autonomous People's Movement pu labangso keklang pen ke rat atum pen pu sami comment theklonglo, comment mesen a-comment ke 1% ta ave. Anke 99% abangke lake a-comment kahaino si kedolo alanglitum aphan. Kalang. Athe Karbi Anglong arat atum chini. Mo pen nangli arjulo Sarsing Engleng. Hai alam pu sami, ake hai alam pu sami nangli nang labangso alamthe arjulo. Sarsing Engleng aputhak abangke neli ko-an ma kachini, lapen neli ko-an ma theklong. Lasi neli na rat aphan mate nangliphan nangkarju alam along nangpaklang prui prui po. Neli kachini ketheklong ateng pulo tangte Sarsing Engleng hai aphan ke song pen ke sor paphuron hini lo expel ta. Lapen ha di? Alangli 2005-6 malom pen alangli Karbi Lo Charli Asong Central Committee along kosonlo, alangli inut president nangmanlo. Central Committee a-president nangmanlo. Central Committee, KSA Central Committee a-president nangman pen alangliphan 2009 aningkan abangke alangliphan expel plotlo. Alangliphan expel plotlo, lake kechokche kedo pusi expel lo. Kalang. Song pen ke sor, song pen ke expel pulote lake, alangli song alam karjuji, song aphan kejapon thekthe pusi ke expel lo mati. Kalang. Hala 2009 aningkan malom alangli expel cholo ingphong. Lapen alangliphan expel det pen alangli paklangthu NKYA pu. Nationalist Karbi Youth Association pu. Labangso alangli paklangthulo. Paklanglo. Alangli paklanglo. Alangli labangso Karbi Youth Association pu la Nationalist Karbi Youth Association pu paklangdet pen anparke KSA aphansi alangli kaparem akamsi alangli klemlo. Halaso ahut ke. Halaso ahut ke. Karbi Anglong arat atum, lapen KSA klembom pen retire tang atum le punon ba KSA keklembom pen kesun tang atum le punon pini arni Karbi pu atum an ke jok ta KSA go back pu ningjejilang. Kalang. Seta akehai Sarsing Engleng ke NKYA amahang apathek pen KSA go back pu abangke ningjedetlo lake. Halaso ahut ke. Oh, Slogan hangset lo lake. Halaso ahut ke neli mata proof dolo neli along mata. Athe halaso kapaklang ahut ke Hamren Rangsina Hall alongsi kapaklang halaso ahut neli kado. Neli ta aphrang alanglitum alongsi KSA abang klembom, alangli keja mesen nibon pusi alangli longdunlo. Alangli longdun pen, Sarsing Lenghai atum longdun pen, halaso Nationalist Karbi Youth Association laso kapaklang ahut pu sitame dunlo. Dun pen aphi a picture theklong abang ke prekdak. Prekdak de. Lake KSA aphan isi kethak a system ya si pangchonglo. Nelitum aphan lasonsi nangpulo, neli ke halaso ahut ke branch alongsi pu membership si deng-enbom he. Ajahak ke nelitum a branch hala Langmepi a branch atum along pu sitame ajahak atum abang ke kedun atum dolo, ajahak atum dunde atum dolo. Karju Anglong atum dolo, pen Karbi Anglong atum dolo, laso amahang pathekdet pen alangli dak Kheroni Tiniali pen cycle rally damlo. Damlo. Cycle rally damlo pu Mailu Lamsakhang athu, hedi cycle rally damlo pu Mailu Lamsakhang an ke lele ho. Hawaipur, Hawaipur he. Hawaipur Chariali pen lut pen lo pu Dikhelem, Dikhelem pen pu Deyongmukh, Deyongmukh pen pu Lamba Pothar, tang lapu Bethe nangpaplat si dak Kheroni Adelong ako nangpaplatlo laso ahut. Halaso ahut neli pu sitame dunlonglo. Neli pu sitame dunlonglo lasi halaso ahut pen akechokche alangliphan ketheklong pen pini anlo. Lapen non aphi last ta ASDC pen alangliphan ke sorplotlo mati. Sorplotlo. Last ke alangliphan ASDC pen sorplot ajoine si alangli ako puthot ASDC S pu cheparjap thulo mati. Socialist. ASDC Socialist pu cheparjap thulo. Lapen neli isi alam neli chepindak detji, ba kachepindak alam ta kali, ahok alam la hedi. Alangliphan 2009 pen KSA pen alangliphan sorplot pen ke hedi. Alangli rat along ke ekdom kacheklang ajakong avepinlo. Mane alangliphan ex KSA pu ke jokta alangliphan ribang ave. Ribang ave. Alangliphan jokta ex KSA pu ribang ave. Setame neli Karbi Lo Charli Asong along keklembom ahut, District Committee along Organizing Secretary keklem unbom ahut. Itum la KSA atum koson get together pu do. Do. KSA atum get together pu dolo Koka, Aberchet Harlong Pharla pu along, alongsi do. Halaso ahut nelitum All Assam Student Union va aphan ta pha. Halaso ahut hala Somujol Bhattacharjee pen kechenglok. Assam along 30 student organization a leaders atum halaso ahut nangchetong un thailo. Halaso apor ahut si neli alangliphan laso kachingvai ahut. Laso get together donang pu kachingvai ahut neli si district committee along Sarsing Lenghai aphan ta hang nangji pu neli place dunlo. Athe alangli ta aphrang ke KSA along ex, alangli KSA along president ingtangkring abangphu. Lapen alangli non Assam angkangpi along pu sitame alangli lam ke meeting along, mei meeting along ke badu ta karjuje abang ave. Ba anuttin Asim Ahom parok atum anta alangli lam karju abang do. Kalang, apot kalang. Alangli inut ingtangkring abangphu apot alangliphan hang asonte mesenji pulo. Mo halaso along ako KSA atum Central Committee a President Samson Teron pen kedanglok alanglitum anta neli lam abang nangkroidunlo. Neli lam nangkroidunsi alangliphan ex KSA pu amen pen neli si kehang damlo. Neli lapen neli jirpo, hala abang ta Jirikindeng asor hala ke, Babu Rongpi pu alangli. Alangli pen neli si laso alam abang pu pinpur dunlo, pinpur dun pen nelitum alam nang arjusi, nelitum alangliphan invitation a letter ta neli pen hala mo pen neli pubom Arongpi asangho hedi, Babu Rongpi nelitum si thondamlo. Ahem nelitum dam aphrang lo avedet, lapen aphi abang ke nelitum Kheroni Tiniali along, hotel along si nelitum alangliphan chetongsi, so lo invitation a card abang nelitum pi pajir longlo. Invitation kachopha lo abang hedi. Nelitum pi pajir longlo, lapen alangli halaso ahut neliphan nangpudun, nelitum aphan. Neli KSA pen suntuk pen ke badu atum ta, KSA keklem asongjapo asongjapi atum ta, neliphan ex KSA pu aman apeng neliphan nanghang abang avepinlang pusi neliphan nangpudun. Non nangli helo, nanglitum a KSA, non nanglitum keklembom atum helo, neliphan ex KSA pu aman nangkepicheng, nangkehangcheng ke nanglitum henlo pu. Amat nanglitum a program along nangdunvekji pu alangli ta nangkepudunlo. Laso ateng pen alangli ta nangdunlo. Lapen det alangli nangdunlo. Na nelitum mesen jibon pusi alangliphan pan chophalo hedi. Lapen aphi alangli BJP adunlang. Congress adunlang. Lapen non BJP Congress pen nangkathai si alangli puthot ASDC along chedo thulo, ASDC pen chedo si alangli pilo, ASDC pen che-o si ako, ASDC along, socialist abang parjaplo. ASDC pen sor thuplot si ako ASDC socialist parjaplo. Pini ako laso ASDC socialist aphan ta alangli pajut tekangkoklo. Lapen hala alangli amahang pathekvek, kosonlo NKYA. NKYA aphan ta alangli pajut tekangkoklo. Party alangli methang jongjong pen kaparjap asong hini asong ke alangli pajutkok. Te non la APM mate Autonomous People Movement along ta lasonsi lang pajut kangkok, lasonsi, la hai masa. Angring do, alangli nahok le do ta thirthe lapen son athaksi Robindro Rongpi lapen hala Saising Rongpi akehai atum pusitame lason. Saising Rongpi pen pusitame kedamtang aningkan ke alangli ta HTL si alangli jongjong pen amahang patheklo. HTL along membership bang ko-anlo do. Pote nangtum khali Saising Rongpi akehai inutvet aphansi theklong chotji. HTL along pusitame. Alangliphan president pen secretary komat mat masi la of labangso asong along arpu kedo ma pu alangliphan arju pu dehdi. Alangli nangthan thekthe tahai monit, nangpaklang thekthe tahai monit. Athe HTL pen kephapon, halaso ahut HSDP. Ate la Papa pen kehai atum, di? Papa pen kehai atum Horen Sing Bey pen kechenglok kadokave atum pen chepangrumsi Diphu railway station block dolang. Block. Railway blockade mate railway, rail roko hedi. Diphu railway station along padolang. Halaso kapado ahut pusitame ahut suvet apor pen alanglitum pajutkok. Kopine Tuliram Ronghang CM nangkeman kecheng ahut malomlo la, 2013-14 lason aningkan si halaso abang padolo, halaso ahut nelitum KSA asong pensi dunlo. Setame halaso ahut ke Leon Engleng atum adu, halaso kachesong along, laso rail roko along vanglo. KSA president laso Leon Engleng kedolang. Lason athaksi nelitum keklembom KSA atum a president abang ke Robin Teron akehai atumlo. Lahai atumsi alanglitum dolang. Halaso ahut abangsi alanglitum HTL abang ke halaso ahut alangli vanglo. Kadokave laso rail roko ta ghonta isi plengple pen pajut teka pajutkoklo. Oh, nangchingvai pot ahok government atum amat pilo rail roko abang ke ingtonnon. Ma government atum nangchingvai pot ahok pusi rat along than tekanglo. Rat along jailo, amat rat atum abang ke ahoklo bon pusi damthu-etlo par ke, dam-etlo. Dam-etlo. Dam-etlo kachingvai ta pini arni an pusitame, halaso rail roko ahut ta apen kachingvai, ani government pen talk si do pu pini arni an theklonglelang. HTL pu ke a full form ke pilo sir la? Hills Tribe League mane pine bon. Hills Tribe League pu lasonsi, lason neli ta chinidun-o-e he. Lapen alangli laso HTL pen vangbomlo. CCU nangsenglo. CCU lapen JCCPA nangsenglo. Non HTL ta pangbochok, CCU ta pangbochok, JCCPA ta pangbochoklo. Lason athaksi hala Robindro Rongpi pen alanglitumsi labangso asong thom along ta chelar voi chalo. La ason, CCU along abang ke, CCU along abang jongsi Robindro Rongpi akehai abang jongsi a convener ba a chairman dolo pulote a president dolo pute hala JCCPA along abang ke amuka Saising Rongpi si a convener ba president cheraipo. Lason saide latum. Banghini ba bangkethom vet amonit atumsi asong ta hini ni kethom thom seng pen. Non APM along ta laso kedamtang ahor ateng pen le bang bardam pote non APM along ta la-an thirthe dei ma sir la? La APM along ta alanglitum thirthe, thirthe athe la neli kachini mate neli kamatha hedi. Neli kamatha ateng te lake Angtong Engti akehai aphan kachongthui pusi neli matha. Athe alangli hedi tomo lang on. Nangli non ningkan isi aphi non, ningkan hini aphi non hedi. Saising Rongpi akehai lapen Robindro Rongpi akehai ke non la APM a party along ke kethirthe bi pu ke dode alanglitum ke. Alang de. Kethirthe bi pu ke dode. Alanglitum arnisi le arnisi ke labangso party aphan labangso asong along pen O tekang si, Angtong Ingti kehai aphan abangke rong mesen pu angthu tekang ro lake. Lake neli kachini ateng hala alanglitum keklem tang asai ketheklong ateng pensi, neli mathalo lake. Kalang dei. La Angtong Ingti aphan arju bon thula sir. Oh. Angtong Ingti Kathar aphan APHLC aparty pen, sorphlot pen, mate expel det pen, ke rat atum, mate Karbi arat inglong arat atum hai. Alangliphan abang ning duk kachipi atum dopik, kopi pusi expel phat ma. Pu alangliphan ning duk kachipi atum dolo. Lapen la, sorry sir, BJP kali, la APHLC aparty aphan ke kangton kangthi, haihui tame comment mang theklongpik social media along hai. Puvoiphit tame halaso ahut ateng pulote non Angtong Ingti Kathar atum APM asong amahang pathek pondet pen ke rat atum halaso ateng pute dopik ni mati pen an ke kachoro atum hai. Mesenlo tangho pu ason dopik ni social media alongsi ne arjulo hai social media aphuthak si. Kalang, kalang. Tame non la August 10, 2026, laso arni amahang pathek pondet pen ke rat atum kopi koson pen ne alangliphan ning kangsam ning kethe ave. Laso kopi koson pen ne chinidetlo he. Lake kopi matha pen ta alangliphan ning kethe ka jani comment mang pa-anjumi udah sir. Lasi nang lake hedi. Paklar panji ma. Alangliphan sorplot, men sorplot ahut pen abangke rat atum abangke Angtong Ingti akechokche abang chini un'edet. Angtong Ingti kehai abang hedi kopi pisi song along keklem kechokche ma lahei aphuthak apot chini un'edet apotsi. Kalang dei. Halaso abangke rat atum menmen abangke ning duk ning oi abang chepaklanglo. Kalang. Mane ke-ongdung arat kali he. Kali. Inut banghini arat atum sami chepaklanglo. Setame, Paklanglo. Pini 10 arni pen abangke alangliphan kachomatha alangli kacheplang mate alangli keklem kedam asai an kadokave abang rat atum ta mathalo. Kechokche ke J I Kathar sir lapen APHLC asong ajat atum le kechokche kali pu rat atum abang chinidetlo. Chinidetlo. Kechokche ke alanglisi kechokche pu alam rat atum chinilo lapen ajahak social media along pusitame nangtum theklonglo. Theklong. Neli ajoine pen ke song hini kethom do-i pu neli mathathe lapen neli klemkle pusi alangli chipuveklo. Chipuveklo. Dei, Angtong Ingti kehai ha. Chipuveklo setame alangli laso alam ke parlin-et. Parlin-et. Alangli pulo klemkle, song amahang pathekthe kaprek ke hini kethom dodelo neli ajoine pen ke pusi pu. Dei, alangli kedamtang arni pu-etlo. Tangte halaso ke pu-et pen pini arni abangke pilo alangli pa, labangso asong abang paklangthudet. Paklangdet. Lake parlin parlulo mati. Kalang. Lasi rat atum abangke halahai a-comment ba halahai a-video pusitame abarim abarim a-video pusitame social media along ke ingbobedet. Dei. Ingbobedet. YouTube along pusitame, Facebook along pusitame, ba Instagram along pusitame, dei. Jui jam mati, jui pre mati. Jui pre. Inut along le ave sitame inut along do. Lapen alanglitum methang methang a-page along pusitame lahai alamthe ke che-upload o. Che-upload o. Lasi halahai along theklonglo, theklong pen rat atum ta pini ke mathalo. Pini matha pensi, anpar abangke rat atum ta dundedetlo, kechokche abangke lahelo, lapen ako alanglitum a-group along ke sab ta expel a-group saide. La expel a-group lo pote, APHLC pen expel tang. Oh, APHLC pen expel tang, ASDC pen expel tang atum saide lapen amethang methang atum. Isi pura mete amethang atum amethang apathek asong ke amethang asomar lo mati. Kalang. Amethang asomar aphan kachelana thekthe. Dei. Asong atum pina, leaders atum pina. Kalang. Lasi mo anta amethang asomar aphan jongsi che-ora thekthe pulote, rat aphan ke kosonlo kelang thekpo pu matha pensi. Isi alam neli, alangli methang atum asomar pensi neli pangbarlo. Sitame methang apathek asong, dei. Asong. HTL le punon, JCCPA le punon, CCU le punon, ba NKYA le punon, dei, SCS le punon. Alanglitum si amethang patheklo mati. Kalanglo. Alanglitum si amethang patheklo te lake alanglitum asomar lo mati. Lasi alanglitum asomar aphan ta, alanglitum chelana thekthe, che-ora thekthe apotsi, pini arni rat atum abangke ning kedokde abangke, kalang, dokoklo. La Sarsing Engleng, Saising Engleng, lapen Robindro Saising Rongpi. Saising Rongpi lapen Robindro Rongpi atum laso APM asong along, amahang pathek along kekroidundet ke Angtong Ingti Kathar aphan Karbi arat atum ning kachethe do pu laso patong alanglitum kali, kali, lake kali kirung chot, kirung chot. Alanglitum kirung chot. Alangliphan pajutkok-i, Angtong Ingti kehai aphan he. Pajutkok-i de. Pajutkok-i. Oh. Nelitum ke neli Karbi Lo Charli Asong along klembom ahut, dei. Robindro Rongpi akehai aphan pusitame, alangliphan baduta KSA asong atum alanglitum aphan, koson apo ho, chief advisor abang ke alanglitum kehang abang avedet ti. Same nelitum hala Karbi Lo Charli Asong a president Samson Teron atum ba non ke GS hala Biswajyoti Teron atum pen kadokave atum pen chingvaisi alangliphan abang ilitum chief advisor abang kebipon na, alangli keklem kedam mesen lapen alangli halaso ahut nelitum ketheklong lo hedi. Alangli ke inut MOU along pu same signatory lo poi, alangliphan abang ilitum bipon nang pu la mathalo. Seta alangli dovetve ladak ta, dovetve. Alangli dui mukhia. Komane asong le hangdet, wa komane KSA atum le alangliphan hangdet ta, halaso asong along ta alangli advisor dodun ko, komane asong along le hang ta hala ta kopine arpu en-endet pu an mati. Non ASU a chief advisor di. ASU a chief advisor pen le pangbar dam pulote hala ke ASU a chief advisor ke hala Sumujal Bhattacharjee helo mati di. Kalang. Doctor Sumujal Bhattacharjee helo. Halaso Sumujal Bhattacharjee ke kaprek kaprek asong along alangli duntap te mati. Duntap te. Dunji pu same alangli ASU advisor ke amen pensi dunji. Dunji. Di. Kaprek kaprek amei meeting along le dunji pu same ASU advisor pensi dunji. Sitame dunji. Non nelitum abang ke la so Rongpi sangho aphan, Robindro Rongpi akehai aphan pu same, chief advisor bikok pen aphi pu same alangli kaprek kaprek asong amahang pathek pensi, KSA a chief advisor abang chibi tekang kokpo, hala kaprek asong pen amensi dunrong ati. Kalang. Lasi nelitum ladak pen ta mathalo he. Nelitum dak pen ta mathalo, alanglitum ke keklem kedam mate Karbi Lo Charli Asong aphan KSA aphan ta kachinghon oji abangphu atum kali pu neli mathalo. Mathalo. Halasi meta nelitum ta. La APM asong amahang pathek pondet pen Karbi Anglong arat atum ko-ansi aning kachelardi sir la. La non APM along dunthulap na. Kare APM along aning uthai arat atum la. Dunthulap na ko ke ave. Ave di. Keduntang atum anta nelitum dunthu binlo pusi ajahak atum neliphan apatumi malom ta nangchetongsi neli hem vangsi ajahak atum abang neliphan nangpulo. Social media along ta alanglitum hedi. Social media along ta lapu-an hirjume do-edet sir di. Do-edet nelitum he. Nelitum la APHLC along keklem abang atum ke jok ta dunde. Dunde. Patumi ke. Patumi lote 10 tarik arni hedi. Nelitum la Kopili constituency along APHLC klem abang atum badu ta dunde. Dunde. Kedun ke aphrang hala Angtong Engti akehai aphan expel ponlo, anpar halatum resignation kachepi inut banghini atum he. Non ason hala Bikram, amen jongpon nangkok ko, Bikram Rongphar akehai. Atum pu same, hala Bikram Rongphar akehai ke dak kedamtang ke Kopili constituency along APHLC president lo mati. Kalang. Seta president si arpu denglok chot he. Denglok chot. Inactive saide, akam si klemkle saide. Lapen si alanglitum ata la comment mate la APHLC asong aphan, APHLC asong along doboi ahut APHLC asong aphan kasorsa, laheihui alam penang theklongsi, Theklong. Dak Kopili constituency atum abang ke alangliphan pu same arpu pen pasuntuklo. Arpu pen pasuntuk ajok lasi atumi dik labangso party amen keklang ahut ke alanglitum si dunchot, ake hala Bikram Rongphar akehai atum he. Atum si dunchot. Sitame arpu along non aphi arpu chebakdet pen kedothip atum ke jok dunde, lapen PS a leader atum ta jok dunde, dak Kopili along pu same, lapen Karbi Anglong angkangpi along, 26 a constituency along a leader atum pu same, APHLC pen chi-o si halatum along kedun pu theklongle. Theklongle di. Theklongle. Athe APHLC ke keja abang mesen lapen thekrai. Aron alam chini pame. Karbi akhei aphan pajokji pasungji, pajokji ke APHLC chotlo pusi. Kadokave arat, Karbi arat pen kedanglo. Inglong akhei barim kedo-an atum ke chini pamesi, alanglitum amahang apathek, non akimi aparty amahang apathek lo abang ke dun abang avedetlo. Kalang di. La Angtong Engti Kathar APHLC asong along dobom ahut alam arjupon lang sir. Oi. La Angtong Engti Kathar APHLC along dobom ahut ke alangli arpu tame lamle sarpo mate spokesperson tame alangli dolo mati ya. Alangli party aron atang kekroikre apotsi expel det tahai mini mati. Lasi alangli APHLC asong along dobom ahut tame la Karbi Anglong tame hamphang asong atum do mati ya. Kesi ta Rupho dolo lapen kaprek kaprek atum ta hamphang asong dolo mati. Lasi hamphang asong atum ke asong aling tame Angtong Engti Kathar abang dun et asonsi thekponlong hapen anan along ke. Lasi alangli APHLC Central Committee pen chingvai sarsi pen tame dunret pusi penang APHLC pen alam longlo he. Lasi non alanglitum la APM asong amahang pathek pondet tame alangli, la alanglitum Are changhu atum mati lasi la alangli party kesengvek ahut chingvai sar atum pen latum alam arjuji pen mo alangli kaprek kaprek kachesong atum thi ma sar lo. La APHLC along alangli dobom ahut ke lasonsi klemlo mati. Lake APHLC along order duro teng vote mo hala dak lasonsi manpo. Kalang di. Lapen alangliphan kesor plot alam ta nangli na asapso paphu pon pri lo mati di. Alangli ahok lo, alangli ke mane song alam abang ke arjuji jadi. Kedamtang 3 January arni pusitame hala Hotel Hempi along ta APHLC Central Committee lapen LAC Committee lapen CC Committee atum angbong joint extended dolo. Halaso ahut joint extended along pusitame chepakeng ponlo, chepakeng ponsi alangli pen mata pulo. Alangli pen mata laso alam thike ningjelo, pini pen ke neta party alam kroipo pusi alangli ta pulo. Song alam kroipo pusi alangli ta Methang si ahok pen chikubirlo bo. Ahok pen chikubirlo methang, alangli methang mata. Chokche do-an ta. Chokche do-an ta non pen ke APHLC la Central Committee along chingvai sar pensi neli ta kam klempo pulo sitame 3 tarik arni laso alam ningjelo. Seta 5-6 tarik arni malom ke alangli ako alam larthuplot. Larthuplot. Alangli alam larthuplot, alam ala athe la PGR, VGR kachesong along ta dun nangne pu, direct dun nangne pu kali. Kali. J.I. Kathar sar pen he. Dunri pu ake badu aphan ta khangkhe. Athe dunji pusitame APHLC along kedo atum an ke, membership ke-en atum an ke, lapen Central Committee atum an ke, itum chingvai sar pen le dun nang. Ba klem dun nang, lapen badu le dunji pusitame, soteng pen le klem nang pusi alangli ta kepulo. Ja, APHLC a Central Committee a President, Sir J.I. Kathar kehai pen pusitame. Lake. Da dunri pusi alangli sonsi social media along apangdak mate hala Angtong Ingti kehai abang ke. Badu a President le nangkhang pusitame, di, nangkarjap abang dolo, ni dun, netum dolo, mate, na vangoi, rat atum vangoi pulo mate. Athe laso abang ke chini pame, Chini pame. APHLC a Central Committee atum an ke chini pame. Chini pame. La PGR, VGR kachesong ke komatlo ketoi pulote Tuliram Ronghang si ketoi pu, Tuliram lasi chipulo. Ingtangka ta nesi pidun pusi chipulo. A video ta nangtum theklonglo tahai. Alangli laso alamthe kipu po pusitame. Komat hala Premson Bey tangho, Gulson Bey tangho, lahai atum aphan ke nesi chingki chingvai si alanglitum pen chipu chingpinkhat si. Alanglitum aphan kedo kedam gari bhara hoi kadokave ta neli si pidunlo, nesi pidunlo pusi pulo mati. Lapen ke laso kachesong ke nesi ketoilo pusi pulo mati. Lasi lasi ketoilo pute laso ketoi ke lake APHLC aphan ajakong nangpabobi aphan ta, aphan chot tahai monit pusi kamathalo. Lasi men pen ke itum ke duntong nangjilang, rat aphan ke netum khangkhe pusi, akehai Sir J.I. Kathar pusitame pulo. Rat aphan ke khangkhe, rat atum ke dunji ne hang atum papadun nang. Sitame song along klemlo pulote song alam ke arjuvek ni, hem isi along pusitame epo alam ke arjuvek ni mati. Epo pai alam ke arjuvek ni, nang lason klem deride po, nang lason dam deride, mo kesung phulok-i pu epo pai atum nangkethan pame pen, arjuvedet pulo tangte itum phulok aphi ke, ai rehai pu ke chokche detji mati di. Chokche detji. Lasi mo kopine itum asong aphan kesung dokok tahai apot, men pen ke itum kedun nangjilang, rat aphan kepupi pu alam si Sir J.I. Kathar pulo. Kalang. Angtong Ingti laso, Kathar atum kaprek kaprek akachesong along dun pusitame halaso ke APHLC along si Angtong Ingti Kathar dobom lang mati. Lasi halaso Angtong Ingti Kathar APHLC along dobom ajar si hala kachesong along tame rat atum do ason masa nangli tame matham ke. Kali kali lake Angtong Ingti kehai dokok pole rat atum kedun kali. Athe isi ke sentiment pensi rat atum kedun chot. Kalang di. Lapen la Angtong Ingti Kathar PGR VGR kachesong ahut tame Tuliram Ronghang, la CEM Doctor Tuliram Ronghang hem kai det pen ke alangli rat amei pi along tame ningjelo mati. Lasi neli hem mene kai ke APHLC atum dodun chok amatsi. Tuliram Ronghang hem ke PGR VGR tin kong amat APHLC atum mene kai chok pusi alangli. Mene kai chok pu. Sitame, than than mati. Sitame laso sitame, aphuthak tame la neli ningje lang sir. Laso aphuthak tame Angtong Ingti Kathar tame la kachesong along dolo mati, PGR VGR kachesong along ke. Laso ti pen an amedi thelo mati ya. Si CEM hem ta me kai choklo lapen Karbi ta apran namjilo. Anparte pen an tomon chap isan do so ke. Lasi an tomon kechap an ring thetan ha tame la, laso PGR VGR kachesong pachun telo mati. Sitame la CEM Tuliram Ronghang than nam ke. APHLC aphan si koi pilo mati. Laso so ke Angtong Ingti Kathar ta APHLC along lambe srapu dolang. Lasi laso alam tame alangli than thiti sarat aphan tame lang klar pipi. Laso aphuthak nangli puthuji ma. Lasi lake lam klar pipedet na abang ke lake lasi hedi. Dak ke isi angthek lo mati. Angthek lo. Jongsi alangli party aphan chinghon do pulo tangte. Party aphan akoi nangkipi de. Kalang. Dak ke song chipupe, dhorom chipupe, party chipupe pusi dolo. Dolo. Lapen ake-ongdung ke BJP atum dopik neli chini. Do. Social media along le theklong sa BJP atum dopik. Dopik. Atum anta apine kachesong along do saidelo athe alanglitum ta Karbi pinak mati. Karbi pinak. Ke atum mesen monit pulo he. Ke lasi Tuliram Ronghang ta la direct mane APHLC aphan akoi nangkipi abang ke labang ke chokchepiklo. Lapen APHLC aphan akoi nangpidet pen pusitame Angtong Ingti kehai inut lamjai sarpo lo APHLC asong alongsi dobomlo. Eta halaso ahut alangli ta lake APHLC atum kali pu alang aso alamthe abang ke ningjejedet. Labang ke ladak pen ta manghumemelo kente. Lake mane arlo arlo pen ke alanglitum CM Tuliram Ronghang pen chingki bombom. Oh, dak akoi pimemelo. Pimeme. Laso akoi ma laso ketin pen non ta jongthu dak hangjang memelo jo. Kalang de. Lasi lake APHLC atum le kipri kali. APHLC atum le mane CM ahem me, hem rit me kekai ta kali. Kali. Lapen dukan bojar ta APHLC atum le hem rit me kekai ta kali. Lake rat aning kipungsi labangso asai keklem. Kalang. Lake rat atum lake. Athe rat atum, Karbi rat atum ke non ke sentiment pamelo mati di. Aning pung pamelo, aphong aphong ta eviction ji pura eviction sedet tilo. Laso apotsi Karbi rat atum sentiment lo, laso ta kecheng ko ke Karbi rat atum abang ta hedi kachesong atum ta he. Ekdom pinisi methang a-rule si che-follow vet sai di. Che-follow vet. Amat hala Kopili adolong aber pen abang hedi. Kopili adolong aber pen abang ke la chin kiding atum abang ke ekdom Harlong nangkevardun, Kaibong nangkevardun, Nopak pen nangkevardun, ahoi kadokave ma hedi. Dak pensi la kachesong arat kedo-an atum abang aning pungdet. Alam abang ke aning pungdet. Halaso achin kiding atum mate Bihari atum jongsi lahei Noke Nopak Harlong pen nangvar-un-e, Kaibong pen nangvar-un-e na chin pen nangtheng-un-e puson te he. La-an ahir ingtangtedeji pulo. Tangtedeji pulo. Kachesong, chesong vetpo damvetji. Hem rit me chekai set pu kalideji pulo. Kalideji pulo. Sitame kechokche jasemet abang ke Bihar abang ke. Kalang di. Si pu-an hem rit me chekai det an situation nangvangdetlo. Vangdetlo. Laso vangdet ahut pen pusitame Tuliram Ronghang abang ke APHLC aphan akoi nangpilo. APHLC aphan akoi pidet pen pusitame akehai Angtong Ingti akehai pen pusitame labang ke lam klar pi-un-edetlo. La lam klar pi-un-edet abang ke, labang ke ningduklo, ladak pen ta ilitum la APHLC asong Central Committee atum abang ke, neli ke Central Committee amonit kali he. Kali. Sitame ajahak a-meeting along abang ke nelitum ta la LAC mate la CC committee atum ta chetong nangkok ti ma didi. Kalang. Halaso along abang ke arju longlok, thek longlok ti le ya. Thek longlok ti le. Lasi labang ke Angtong Ingti kehai abang pusitame lake party, anti party keklem apotsi alangliphan ta expel detlo. Non la APM asong mang pathek pondet pen latum akemang kopilo sir la? La APHLC latum akemang ke, APHLC atum abang ke Sixth Schedule pangtang lapen keche kepe saphan voter list pen amen than nangji. Lahai akemang dolo mati, lasi rat atum tame pina an ke aning chekerlalo. Lasi non la APM atum abang ke kopisi atum akemang dolo nanglitum, mane, nanglitum theklonglo ke, Karbi Anglong arat atum theklonglo ke. La alanglitum non APM a-party atum a-issue ta la APHLC atum koson ma keklem so tengsi nangklem anchotlo. Kalang di. APHLC atum a-issue ke, a-issue ta autonomous state longvek ni pulo. Lapen second abang ke council a-electoral roll abang ke semarvek ni pulo. Keche kebi aso atum aphan paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen keche kebi aso atum aphan ke voter list pen ingthan nangji lapen sakori keklem atum aphan an pusitame ingthan et nangji, lapen longle patta pusitame ingthan et nangji pu lahei kachesong ke APHLC atum si paphranglo. Paphranglo. Lasi non alanglitum aphan ta theklonglo ke, arnisi malom isi hini a-post along theklonglo ke. Theklonglo. Sir J I Kathar kopima mate APHLC atum a-issue kopima halaso atengsi alanglitum ta klemchotlo. Mane, non kenang tribal, ponchotlo. Non tribal voters lake, oh, nai putong latum nai ponthi ma sir la. Lake BJP aphan kapahai ya bidi cho. Kalang alanglitum he. BJP aphan pahai pa bidi. Mane APHLC aphan ke kaike ta kaparemji abidi si latum klemlo. Athe BJP lapen RSS atum a-policy si alanglitum aphu along thapthotlo. Alanglitum aphu along thapthot pensi labangso a-agent mate BJP aphan kapahai biarji a-agent abang alanglitum keklem nangkoklo labang ke. La Keklem. APM asong atum akemang ke non tribal voters nangji pu tong angkur atum puji ma mate non tribal atum pen atum ke pu voters nangji lapen la netum kaike mata atum ke kaike mata netum ke voters si nangji apot Karbi pu pela bang khei pela tura pet pu latum lason kemang di ma sir. Laso along kemang abang ke non iphrang si ilitum theklong lang, non ma ke alanglitum along pen ilitum ta theklongle lang lapen rat atum pu same theklongle lang mati di. Labang ke non iphrang si nangthanpo. Kalang di. La PM asong atum koson sir la. Mane la APHLC voters to latum break thek choji ma. La mate Congress, BJP latum voters tame latum break thekji la. Latum ke La APHLC APHLC voters latum ke pon un-e. Pon un-e di. APHLC voters la pon, mane latum ke pon un-e. Neli matha ane matha neli pulang ha. APHLC neli along dokok lo mati ya. Kali APHLC along ke ilu si dokok lo. Poi phi ta mane kelang le kaprek party seng lo mati. Lasi kaprek party seng det pen lang Angtong Engti aphan ning chethe ning kangsam atum dokok ta haji man, man ke alangliphan la chini pajai pajule ya. Lake hedi. Angtong Engti Kathar abang le APHLC amonit aphan san pon pen an san ponji ma la. Lake hedi. APHLC arat atum ke Angtong Engti pen kekroi kali. Kali. He APHLC akemang mesen masi rat atum kekroi. Kekroi. Lasi Angtong Engti pu pen le rat atum APHLC along nang chetudun kali. APHLC akemang mesen, APHLC ahokpet khei longri aphan kacherai party pu chini pensi rat atum abang ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum abang ke APHLC along nang chetudun. Komane Angtong Engti ajoine pen kevang kali lake. Kali di. Lasi, lasi non la APM along ta APHLC party pen kejok kedun abang ave. Lapen non inut banghini ASDC S along, ASDC Socialist along kedo atum si parnasi a-meeting ta dunchot. Dunchot. Amahang apathek laso a-convention along pusitame ASDC S along keklem kedam atum si inut banghini asongjang, inut banghini arat atum ta dunchot. Amat lake APHLC arat atum ke APM along ke dun abang ave. Dunde, lapen kevangji arni dunde, lapen kedamtang arni dunde. Kalang di. La parnasi alam social media along theklong la ASDC ahokpet atum he. Autonomous State Demand Committee pu atum, atum pherangke amei ni lo. Lasi itum ke non song kimi amahang pathek pen ke thangta kacherapdun ave pusi pulo. Lasi laso aputhak ta paklar pani ma sir. Mane la Sarsing Engleng, lake ASDC Socialist pu dokok ko tahai mene mati ya. Lake asong prek, asong alam prek jam mati di. Ahem hum prek jam pen nangkapot. Halatum ahem hum along abang ke neli chini un-e. Kalang pen di. Chini un-e alanglitum arlo arlo pen dokok tahai mane, mate duri tahai mane. Seta alanglitum abang athak kachepaklang abang ke la Angtong Engti atum a-group along ke dunde. Laso party amahang apathek along dunde pusi alangtum paklanglo. So paklang ateng pen alanglitum dunde detlo, mesenlo lake. Mesenlo. Mesenlo. Lasi alanglitum ta puji dothip ke mesenlo he. Mesenlo. Sitame non alanglitum abang ke la ahem rit kave atum si puchon prochon jam mane hem api apo atum kiplung tang amonit atum saide non abang ke. Isi mo ka arnisi ke hedi, vo ham lam hem be pu isi sar lamthe do mati di. Do. Lapen avo aphan theklongji. Vo ham lam ke nahok ta athon he. Kardon athon thirklonglo pu ave mati. Ave. Lasi latum nahok ta kedo thibi pu atum kali. Lasi laso party, APM party ta kangkringji party kali. Kali. Kalang di. Ama apor ta ding ding ulo jo, Terang sang ho. Tangte apor ta ding chela apor tangte kaprek asai te kok ta hai mini mati sir. Jadi itum kachingki ta lapu-an ington kok nangpo. La-an ington kok nang, lasi kejutsi lo, APHLC aphan kekroi arat kedo-an atum pusitame manghudun nangne, lapen Karbi Anglong arat kedo-an atum pusitame manghu nangne. APM helo BJP lo, BJP helo APM lo. Lapen HSDF, APM, latum ke isivet aro lo, isivet atovar si damlo, BJP agent side lo latum ke, amat Karbi Anglong arat atum ta, non kevangji 2027 MAC election pen abang ke, BJP aphan parem nangpo, BJP aphan parem retik ke, Karbi Anglong arat, Karbi lapen Inglong akhei kedo-an ke chingthur un-elo, lapen jakong horang chelong un-elo, lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ajakong kedo-an, ajakong pusitame pangbo-etlo non BJP atum si, Congress atum si pangbo-etlo, BJP atum si ajakong pachirui-etlo apot, lasi non kevangji 2027 MAC election pen abang ke, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat ta matha parsik pen, matha pame pen, APHLC aphan vote pi pen, kai ateng ajakong kachelongji aphan anuttin along ta arpu dolo pusi neli mathadam pensi, neli lam Karbi Anglong arat aphan choningri pen, APHLC aphan puthot government pavangvek nangji pu matha pen, matha hor nangpo lapen mathavek nangpo pu pensi neli rat aphan choningri pensi neli lamthe pusitame nangli nangkarju alam along an pusitame. Achehek along abangke neli nangkethakdun, choklem ta dokok tahai po lapen konane adim abang kelele dokok tahai. Lasi labangso kelele along pusitame hala, karju rat aphrang aphrang la Angtong Engti lapen, komane Saising Rongpi, Robindro Rongpi, Sarsing Engleng atum keklem kedam along ketheklong tang atum an pusitame dak nangpakeng un pu pusi neli abang ningthelo. Kalang ansi, neli lamthe pusitame, nangli nangkarju apot, nangliphan nangchoro pensi, neli lamthe ingtonpon ik-koklo jo, kardom. Ta. Choro parpik sir, nangli. Ta, ta. Ladak pen nangthan thek pa. Oi, ta. Tangte la pala ingtonkok sir. Oi, ta.